Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотека сынтәа 100 шықәса ахыҵит, азқьышықәсқәа иргәылсны, зҭоурых аауа амилаҭ рзы 100 шықәса қәра дуумзаргьы, ари аамҭа аҩныҵҟа абиблиотека зхысыз рацәоуп. Амыҟәмабарақәа ириааины, имариамыз аҿиара аетапқәа ирхысны, амилаҭтә литературатә ҭынха мырӡакәа иҵәахны, раԥхьа еиҿкааз аԥхьарҭатә уада аҟынтәи ҳаамҭазтәи ахыбра аҟынӡа изызҳаз, еиҵыҵыз амилаҭ библиотека иахьа ҳзызгәдуу, ҳазхыҽхәо акультуратә хәышҭаароуп. Шьыжьнаҵы амилаҭ библиотека аусзуҩцәа адныҳәаларақәа рыдыркылоит, 100 шықәса ихарҭәаау ииубилеитә рыцхәуп, амшныҳәа азгәаҭараз, аусмҩаԥгатәқәа азԥхьагәаҭоуп, аха урҭ рахь ииасаанӡа аколлектив есҽнытәи русқәа нарыгӡоит. Урҭ аусқәа рхырхарҭақәа еиԥшымзаргьы, еснагь ирымоу ҵакык ауп, абиблиотека иаҭаауа рҭахрақәа рыҽрықәыршәара, урҭ рыцхраара, изышьҭоу алитература аԥшаара, арласра. Ари абиблиотекаҿы акыр шықәса инеиԥынкыланы аус зухьоу дреиуоуп амилаҭ литература аҟәша аиҳабы Ламзира Шьынқәырԥҳа. Лара илҳәоит, аамҭа цацыԥхьаӡа еиҳагьы ишылныруа лусурахь илымоу агәыбылра. Сгәы иаанагоит, уусура угәы хымшәо иҟазҵо иреиуоуп ҳәа узлоу аколлективгьы. Араҟа еснагь аус руан зыуаҩышьеи ззанааҭ дырреи ҳаракыз ауаа, иахьагьы убас иҟоуп ҳәа азгәалҭоит лара. Абри азанааҭ ахь исоуз абзиабара усгьы сгәы иаанагаӡомызт сара. Абас, ариҟара самахап абра абиблиотека аҟны ҳәа, аха иара уаланагалоит снызкылаз абиблиотекахь, азанааҭ ахь абзиабара. Амзахарын, ишыжәдыруеиԥш, нас, уи уеизгьы-уеизгьы иара уалафахәы ахаан ианнакыло аӡәгьы дыҟаӡам, изанааҭ ахь абзиабара, абриоуп ҳнызкыло зегьы иахьа аус зуа. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотека реиуоуп зҵакы ӷәӷәоу, зымҽхак ҭбаау акультуратә хәышҭаарақәа. 100 шықәсатәи аҭоурых иалагӡан иара ахысит хьӡи-ԥшеи рылеи, еихьӡарылеи иҭәу, аха убри аан акыр имариамыз аҿиара амҩа. Иарбан аамҭазаалакгьы, егьа иуадаҩзаргьы, раԥхьатәи ашәҟәы ахьышьҭарҵаз ауада инаркны иахьа уажәраанӡа амилаҭ библиотека аҵарадырреи акультуреи аҭҵаарадырреи ирхыҵхырҭан. 100 шықәса раԥхьа иара аиҿкаара иамаз ахықәкы иахьагьы хыдҵаны иҟоуп. Уҳәар ауеит, ашәҟәы ҭынха, ҳкультура иадҳәалоу ашәҟәы ҭынха иахьа зегьы иахьеизго хыбраны. Иара убас иҟалеит иара центртә, методика аҭахума, абиблиотека аус амҩаԥгараҿы иҵысыз ахырхарҭақәа зегьы рыларҵәара зылшо ныхәышҭаараны иҟалеит. Раԥхьаӡатәи ауаажәларратә библиотека Аҟәа иаатуеит 1905 шықәса рзы. Уи ашьақәгылара даара ауадаҩрақәа ацын, урҭ дырҵабыргуеит архивтә документқәа. Хәажәкыра 4, 1921 шықәса рзы Аԥсны асовет мчра анышьақәгыла инаркны, хылаԥшра ду аиуа иалагеит акультуратә, аҵарадырратә, ҭҵаарадырратә усура. Аҟәа, егьырҭ ақалақьқәеи араионқәеи рҟны мызқәак ирылагӡаны, ахатәы библиотекақәа рҟны иҟаз ашәҟәқәа зегьы асиа ианҵаны, азеиԥш хархәарахь ииаган. Хәажәкыра 29, 1921 шықәса рзы Аҟәа иаатит ацентртә жәлартә библиотека. Усҟантәи апрессаҿы ирыҩуан: зыҩнқәа ирхыҵыз ауаа ршәҟәқәа аҳәынҭқарра иаҭоуп, урҭ ашәҟәқәа рхыԥхьаӡара 100 000 том иреиҳауп ҳәа. Ԥхынгәымза, 1922 шықәса рзы Аԥсны Жәлар Ркомитет Асовет ақәҵарала ацентртә жәлар рбиблиотека ҟаҵан, ацентртә шәҟәыҵәахырҭа ҳәа. Уи нахыс егьырҭ ақалақьқәеи араионқәеи рҟны раартра иалагеит аԥхьарҭатә ҭыԥқәа. Аха араҟа ицәырҵит ауадаҩрақәа, зегь раԥхьа иргыланы иҟаӡамызт абиблиотека аус адызулоз ауаа, иҩбахаз алитература ахаҭагьы маҷын. Усҟантәи аамҭазы ҳтәылаҿы ашәҟәҭыжьра усхк акыр иахьысҳан имҩаԥысуан. Ус шакәызгьы, абиблиотекақәа иааҟәымҵӡакәа ихадырҭәаауан, аԥсуа шәҟәқәа рнаҩсгьы уахь инаргон акык-ҩбак, арахь иаанагоз аҳәаанырцәтәи авторцәа рҭыжьымҭақәагьы. Нанҳәамза 28, 1938 шықәса рзы Жәлар ркомиссарцәа рсовет иаӡбеит Аҟәатәи амилаҭ библиотека аилазаашьа зегь ԥсахны Аԥснытәи АССР ареспубликатә библиотека аԥҵара. Ус иагьыҟаҵан, аха иара иадырҵеит Аҟәатәи ақалақьтә аԥхьарҭагьы. Усҟантәи аамҭазы ақалақьтә аԥхьарҭа ашәҟәтәы фонд дууп ҳәа иԥхьаӡан, уаҟа иҟаз аекземплиарқәа рхыԥхьаӡара наӡон 275 цыра рҟынӡа, дара рыбжьара аԥсуа шәҟәқәа 243. 1994 шықәса рзыҳәан еиқәхаз аполиграфиатә аусурҭаҿы иҭыҵуа иалагеит еиуеиԥшым ашәҟәқәа, аха иамаӡамызт акьыԥхьыртә, ну, издательский стандарт зырҳәо. Ҳара ашәҟәы иҭаргалоз азаписқәа рыла иааҭыҵхьаз 1994 шықәса инаркны 2008 шықәсанӡа ашәҟәқәа зегьы-зегьы ишахәҭаз убырҭ реиҿкаара фрагментны иҳамоуп иара иахьа амилаҭ библиотека ахыбраҿы. Иахәҭаз астандарт аҭаны иҟаҳҵеит. Нас иахьа уажәы уи ԥымкрада уи азакәан, уи ахәҭаҷқәа иахьа Аԥсны аус ауеит. 60-тәи ашықәсқәа ралагамҭазы Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿгьы иаадыртуа иалагеит абиблиотекақәа, шьаҿа-шьаҿала имырццакӡакәа, аларҵәара аиуан абиблиотекатә ус апрогрессивтә знеишьа. Ихацыркхоит мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа, Аԥсни Урыстәылеи рбиблиотекақәа аимадарақәа рыбжьалоит, акадртә зҵаарақәагьы маҷ-маҷ рыӡбара иалагоит. Акырынтә еизҳаз ашәҟәтәы фонд аԥхьаҩцәагьы аднаԥхьалон, иаҭаххеит аҟәша ҿыцқәа раартра, иара убасгьы ажәытә хыбра иҩнамӡо иалагаз абиблиотека ахыбра ҿыц ахь аиагара. Аинициатива аалырԥшит аԥсуаа рҟынтәи раԥхьаӡатәи иреиҳау абиблиотекатә ҵара змаз, усҟан абиблиотека хада напхгара азҭоз Елеонора Виктор-иԥҳа Бжьаниа. Лара дидикылоит Асовет Еидгыла Ацентртә комитет амаӡаныҟәгаҩ, Асовет Еидгыла иреиҳаӡоу Асовет адепутатс иҟаз Пономариов. Елеонора Виктор-иԥҳа илылшоит иара агәра иргара, ахыбра ҿыц аргылара шхымԥадатәу. Елеонора Бжьаниа акыр дспециалист дуун, Урыстәылатәи абиблиотекақәа рҟынтәи аусзуҩцәа изныкымкәа Аԥсныҟа иаахьан лара лусура аҭҵаареи лԥышәа лымадареи рзы. Ленинкаҟантәи аспециалистцәа абра иааны Аԥсны убасҟак лымҽхак лспециалистцәа илывагылаз Елеонора Виктор-иԥҳа абра акәын апробациа ахьыҟарҵоз. Нас акәын Қарҭ ианыргоз. Иара ареитинг абиблиотека иамаз есымша аусзуҩцәа ирыбзоураны ареитинг бзиа аман. Иахьагьы уи апланка лаҟәны иҟаӡам. Иахьагьы ҳара Аԥсны, ҳара ҳауп абиблиотекатә технологиа алазырҵәаз. Араионқәа ихадоу абиблиотекақәеи анаукатә библиотекақәеи аинститутқәа ирымоу иахьабалак рҿы абри программное обеспечение библиотечного дела иадҳәалоу апрограмма Ирбис аларҵәара зылшазгьы. Аргыларатә усурақәа рынагӡара аанагхақәа шыҟаҵазгьы, 1981 шықәса рзы ахыбра ҿыц ахархәара иалаган. Иара убри ашықәсан Аԥснытәи АССР аминистрцәа рсовет аӡбарала ареспубликатә библиотека ихьӡ ахҵан Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Иван Папасқьыр. Акыр шықәса инеиԥынкылан абиблиотекаҿы аус зухьоу Зоиа Меџьыҭ-иԥҳа Кәыҵниа амилаҭ библиотека аҿиара аетап хадақәа зегьы лгәалашәоит. Лара араҟа аус луеижьҭеи 61 шықәса ҵуеит. Акыр шықәса дыҟан абиблиотека аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс, 1985 шықәса рзы Аԥснытәи АССР иреиҳау Асовет Апрезидиум ақәҵарала Аԥсны зҽаԥсазтәыз абиблиотека аусзуҩ ҳәа ахьӡ лыхҵан. Ақырҭқәа ҳарцәымӷын, ирҭахӡамызт аԥсуа шәҟәқәа раларҵәара ҳахьаҿыз. Аусура ҳарзамымхит, аха ирылшоз зегь ҟарҵон, ҳгәы хшәаны ҳхала ҳцартә еиԥш, лҳәоит лара. Убысҟан ҳара аусура ҳаналагоз, ибзиан ҳарҭахымызт аԥсацәа. Нас санааиуаз рҳәеит, еи, са сызҟарагьы ҳәа. А я понимала. Нас саҭахымзар сцоит сҳәеит. И егьи даҽаӡәы Миминошвили ҳәа, уи лҳәеит, луацәа хәыҷык ауаа дуқәоуп лҳәеит, хәыҷык осторожно ҳәа. Я говорю, я никому не нажалуюсь, я говорю, просто я хочу вас предупредить, если я не нужна, я говорю, я уйду. И 60-тәи ашықәса салагеит. Аха уантәи уа сиргон, уантәи уа сиргон, аха уажәтәи Саҭамзааит, аха аҿызх иҳадаҳкыло ус иуршәыр ҟалаӡом. Ну, ичҳаны, ичҳаны, ичҳаны абанӡа сааит. Убыс сгәы иаанагон сара, абри абиблиотека аусурада уаҳа акы иаӡам ҳәа. Ҳазҭахымызгьы рацәан, аха нас хәыҷы-хәыҷла даргьы наҟ ицо иалагеит, ҳаргьы иаҳазҳауа ҳалагеит, аколлектив бзиан ҳара ҳтәы, абыржәгьы бзиоуп. Аԥсуа-қырҭуатә еибашьраан абиблиотека афонд иаҭан харҭәаашьа змам аԥхасҭа, уи аиҳараӡак блын, ахыбра ахаҭагьы ахы шьҭанԥыҟҟала иҟан, ирбган ашәқәеи аԥенџьырқәеи, амца рыцраҵан абонементи апериодики аҳәаанырцәтәи алитературеи аԥхьарҭатә зали рыҟәшақәа. Егьырҭ аҟәшақәа ракәзар, ирылаланы иалԥшаан иган еиҳа хәы змаз аекземплиарқәа. Амилаҭ культуратә хәышҭаара абас иахҭыгәлеит аибашьра ашьҭахь абиблиотекахь игьежьыз аусзуҩцәа. Ари аҩыза аҭагылазаашьаҿы зегьы рыцкыз, иаанхаз афонд аиқәырхара акәын, уи азы иаҭахын ашәҟәқәа рыҵәахразы ихымԥадатәу аҭагылазаашьақәа раԥҵара, ахыбра еиҭашьақәыргылатәын. Имариамыз аибашьра ашьҭахьтәи аамҭақәа рзы фырхаҵарак иаҩызан, амааҭ ыҟаӡамкәан аремонт алагара, аха абиблиотека аусзуҩцәа рнапала иҟарҵаз рацәоуп, еиҭашьақәыргылан ашәқәеи аԥенџьырқәеи, еилырганы рҭыԥқәа рҿы иҭаргылан ашәҟәқәа, иара убасгьы хацыркын иблыз, иӷьычыз ашәҟәқәа рцымхәра аԥшаара, афондқәа рхарҭәаара. Восстановление утраченного фонда ҳәа 2000 шықәса рзыҳәаны ООН рҿы апроект иааҩыз ала агрант иҳауз 2016 нызқь доллар ала ԥшьымз Москва аус аауан, еизаагеит 21 нызқь екземпляр ашәҟәқәа, иуҳәар ауеит, хыԥхьаӡарала абиблиотека иацәыӡыз, ихымԥадатәи екземпляр Книжная палата СССР аҿы еизоз, иара убыс Ленинка абиблиотекаҿы еизоз ихымԥадатәи аекземплиарқәа рҟынтәи акака алкааны ҳара иҳарҭеит. Убри иабзоураны 2006 шықәса рзы аб Виссарион иара ихарџьала амашьына нкыланы, хәышықәса ишьҭаз, 2000 шықәса инаркны 2006 шықәсанӡа асклад аҿы ишьҭаҵаны иҳамаз ашәҟәқәа Аԥсны иаҳзааигеит. Убри ала, иуҳәар ауеит, ихаҭәааит хыԥхьаӡарала Аԥсны иацәыӡыз ашәҟәқәа. 1995 шықәса рзы амилаҭ библиотека еиҳабыс дарҭоит иахьа уажәраанӡагьы уи напхгара зызуа, зҽаԥсазтәыз Аԥсны акультура аусзуҩ Борис Ҷолариа. Иуҳәар ауеит, убри нахыс амилаҭ библиотека аҿиара даҽа етапк аиуит, ҽа ԥарак аҟара иԥеит ҳәа. Борис Ҷолариа ибзианы игәалашәоит шаҟа иуадаҩыз, иахьа хәы змам ирхыԥхьаӡалоу ҳаԥсуа поетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи раԥхьатәи ршәҟәқәа рыԥшаареи реизгареи. Ари аус аҿы ацхыраара ҟарҵон ауааԥсыра рхаҭагьы. Убас, 2011 шықәса рзы амилаҭ библиотека иазыргьежьын Дырмит Гәлиа, Андреи Ҷоҷуа, Леуарса Кәыҵниа раԥхьаӡатәи рҭыжьымҭақәа. 2011 шықәса рзыҳәан усҟан аремонт ҟаҵаӡамызт, ӡӷаб хәыҷык дааҩналеит апапка, шәгәалашәо, қьаадла еиҿаҳәаны иҟаз папкак лнапы иакны. Борис, шәара шәоума, лҳәан. Аиеи, сара соуп. Апапка сааишьҭит, абарҭ акыр ишәыхәозар, инапаҿы иҭ ҳәа. Иаасыртызар, но, цәаныррақәа снаҭеит. Хы-екземплиарк ажәеинраалақәеи ахьӡыртәрақәеи Гәлиа ишәҟәқәеи хы-екземплиарк. Нас Ҷоҷуа анбан ашьҭахь ажәабжьқәа хәыҷқәа ирызкны 31 шықәса рзыҳәан иҭыҵыз асборникқәа. Иара убас Леуарса Кәыҵниа латин шрифт ала иҭыжьыз иажәеинраала еизгақәа, абас быжьба хыԥхьаӡара змаз ашәҟәқәа ааган. Нас Бабу, иаразнакала иаалымысхын, сеиф иҭасҵеит. Нас ддәылҵуа далагеит, дааныскылан, Бабу, баб, уаҳа акагьы имҳәаӡеи, ҳамҭас иҳаиҭама, или бышԥааишьҭи, дызусҭада, баб ихьӡ саҳә. агьи ҳәа, так сказать, лаб ихьӡ лымҳәаӡеит аԥхьа, сыгәра лымгазар акәхап. Нас деилыскааит Кындыӷ шакәыз. Ишыжәдыруа, ҿыц Кындыӷ иҟаз ашкол аҿы аус зуаз иакәзаарын, абанҭ аԥсуа шәҟәқәа хаз апапка еизганы ушьҭан уаҵәы ҳәа еиқәырханы имаз, ари аниба, арахь абиблиотекахь иааишьҭит. Аибашьра ҟалаанӡа Аԥсны аус руан 402 библиотека, иахьатәи аамҭазы иҟоу 34 роуп. Иагьа уадаҩра хҭнагазаргьы, иагьа имариам амҩа ианысзаргьы, амилаҭ библиотека иалшеит ҳтәылаҿы иналукааша акультуратә хәышҭаара анаҟалара. Аҵыхәтәантәи 25 шықәса ирылагӡаны еиҵагылеит абиблиотека аус ибзианы иазыҟаҵо аҿар. Борис Шьаликәа-иԥа агәра ганы дыҟоуп аус ԥхьаҟа изгаша аиҵбыратәи абиԥара уажәнатә разыҟаҵара ишалагатәу азы. Ари аҭыԥҳа, амилаҭ библиотека аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Амза Агрыԥҳа лоуп. Лара араҟа аус луеижьҭеи уажәшьҭа 17 шықәса ҵуеит. Амза илҳәоит, лхаҭа агәра шылымгоз абри аҟара шықәса абиблиотекаҿы даанхап ҳәа. Сара 2004 шықәса аахижьҭеи абра аус зуеит. Салгеит афилологиатә факультет аҳәынҭқарратә университет аҟны. Саазгазгьы арахь аусура иара хаҭала ҳаиҳаб иоуп Борис Шаликович. Уи дҩеит ауниверситет аҟны, усҟан убыс идикылон абри афилологиатә факультет аҟны иалгақәо зегьы иреиӷьу астудентцәа дрылаԥшны иааигон абрахь аусура диргәаԥхарц азыҳәан. Нас абас ҩыџьа сара скурс аҟныгьы иалгаз Харчлааԥҳа ӡӷабки сареи ҳааигеит абра, 2004 шықәса инаркны аусура ҳалагеит. Сара шьҭа инеиԥынкыланы ишышәҳәаз еиԥш, 17 шықәса аус зуеит. Раԥхьатәи иара абри абиблиотека аус агәыбылра сзыркыз, лара рыцҳа лыдын илыԥсаххьеит, Осиа Ирина Алмахсиҭ-иԥҳа абра аус луан, анаука-методикатә ҟәша деиҳабын. Убри мызкы абра астажировка сахысуан, мызкы инҭагӡаны ислырбеит ашәҟәы иарбан процессу иахысуа абра. Ус ҳгәы иаанагон, ашәҟәы аполка аҟны инықәыргыла, нас аԥхьаҩ данааиуа иаашьҭыхны инаиаҳҭоит ҳәа. Мап, уи ус имариаӡам. Убри изхысуаз аетапқәа зегьы инеиԥынкыланы ислырбеит, агәыбылра слыркит. Убри илыбзоуроуп ҳәа иахьагьы исыԥхьаӡоит сара абра саангылара, абрысҟаара шықәса абри ахыбраҿы. Амилаҭ библиотека ҳаамҭазтәи аҭахрақәа ирықәшәаны, адунеи зегьтәи акаҭа ахархәара аҭаны, абжьааԥны аасҭагьы аԥхьаҩцәа ирзааигәаны, аҳәаанырцәтәи абиблиотека дуқәа ирышьашәаланы, иҿыцу азнеишьала аус ауеит. Еиуеиԥшым аконференциақәа рылахәхареи урҭ рҟны аимадара ҿыцқәа рыбжьаҵареи рыбзоураны амилаҭ библиотека анапхгара ирылшеит аусеицуразы хра злоу аиқәшаҳаҭрақәа рнапы рыҵаҩра. Маҷ-маҷ аиқәыршәара иалаган абиблиотека аусхк азы азакәангьы, ихацыркын аелектронтә библиотека ахарҭәаара. Иахьатәи аамҭазы ахархәара бзиа змоу Аԥснытека макьана аус адулара цоит, иара аҵыхәтәанынӡа ихарҭәаахоит цәыббрамза анҵәамҭазы. Иахьа ҳара иҳамоу оборудование 1 800 000 мааҭ иаԥсоу ацифровка асканер иҳамоу, иахьа ҳзыхьӡахьоу, иуҳәар ауеит, но, 17 000 нхеит, иҭагалам електронтә каталог аҵыхәанӡа аҟаҵара. Шаҟа ҭагалоу? 331 000 ашәҟәқәа ыҟоуп, 150 000 апериодикатә кьыԥхь ыҟоуп. Ара иуҳәар ауеит, ус хыԥхьаӡара иаҳа, рхыԥхьаӡарала ауп зыхьӡ зҳәо. Екземпляр уҳәозар, уа иҟоуп двухтомникқәа, многотомникқәа, арыхьӡ акоуп иаҳҳәо, аха рхатәы, егьырҭ рхыԥхьаӡара ыҟами. Вот, убарҭқәа зегьы абри сентиабрынӡа ҳаиубилеи аназгәаҳҭо, ихаҭәаау ҳелектронтә библиотека ҟалоит. Есшәахьа ииасыз амчыбжь аихшьаалақәа рыҟаҵараан иалацәажәоит аелектронтә библиотека иамоу ахархәара иазку астатистика. Амчыбжь аҩныҵҟа бжьаратәла иугозар, 150-ҩык рҟынӡа аԥхьаҩцәа алитература аԥшаараҿы Аԥснытека рхы иадырхәоит. Азеиԥштәи електронтә ԥшаарақәа ракәзар, урҭ рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳауп. Аԥснытекаҿы аԥшааразы аҳәара ҟарҵоит Ҭырқәтәыла, Урыстәыла, Шьамтәыла, Израиль, Сербиа уҳәа аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи адаҟьаҭааҩцәа. Аԥсны атека ахархәара даара иманшәалоуп, иагьымариоуп. Аԥшааратә цәаҳәаҿы ахьӡ анануҵалак, иара иаразнак иаацәырҵуеит. Аха араҟа иҟоуп ауадаҩрақәа, амилаҭ библиотека алицензиа ахьамам иахҟьаны, аҭааҩцәа зегьы рҭахрақәа рзынагӡаӡом. Аԥсны атекахь иааиуа аԥшааратә ааԥхьара ақәныҟәара ахархәарала абиблиотека асоциалтә даҟьақәа рахь иианагоит, нас уаантәи ауп аҭааҩцәа аҭак шроуагьы. Аха хаҭалатәи аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа ирыбзоураны иҟоуп программақәак лицензиада ахархәара зырҭоугьы. Израиль апрограмма Алиф ҳәа иҟоуп, Урыстәыла Ирбис ыҟоуп, Русмаг ыҟоуп, Глобал Апак ыҟоуп, иҵегь ирацәоуп апрограммақәа, убырҭ апрограммақәа ԥызҵо рхатәы ассоциациа Либнет ҳәа иҟоуп. Убра уалахәзароуп, уигьы ассоциациа алоуп ушалахәу, ушаладырхәуа. Ибымдыруа уи акы аԥызҵо акоммерциа ҟазшьа анарҭа, абиблиотека аус иахәҭакны ианыҟала аҳәынҭқарра иаанамхәар ауӡом, избанзар абиблиотека аусуҩ ихала уи аҩыза апрограмма изаԥҵаӡом, иара инапы иану ашәҟәоуп. Атехника уи даҽа шьоукы иртәуп. Нас убас иҟалеит, Ирбис иаҳа ахархәара ауит ҳара ҳзыҳәан, избанзар абри хаҭалатәи ҟазшьа ала Иаков Леонид-иԥа Шрайберги ҳаизааигәара иабзоураны иҳаиҭаз апрограмма лицензиада ҳхы архәара ҳаҿуп. Иагьа ҟауҵаргьы, ҳаамҭа иақәшәо абиблиотека уи иашьашәалоу ахыбрада ҟалашьа амаӡам. Аԥсны аиҳабыра рыӡбамҭала асоциал-економикатә ҿиаразы акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны, 2012 шықәса рзы ихацыркын амилаҭ библиотека ахыбра шьаҭанкыла аремонт азура. Хәышықәса инарзынаԥшуа ицоз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуан абиблиотека аусзуҩцәа ражәалагалақәа ҳасаб рзуны. Еиҳа ишеиӷьу, еиҳа ишыманшәалахо иацклаԥшны, маи 25, 2017 шықәса рзы ахыбра ҿыц ахархәара азы ирыҭан. Абиблиотека ауадақәа зегьы лашоуп, иҭбаауп, аҟәшақәа зегьы рҟны аус ауеит адунеи зегьтәи акаҭа. Зус здыруа аусзуҩцәа гәамҵра аамырԥшӡакәан ацхыраара урҭоит. Аҭааҩ иҭахра араҟа зегьы ираԥхьагылоуп. Убри акәзар акәхап, иахьатәи аамҭазы абиблиотекақәа зегь зеиндаҭло аинтернетгьы аԥыжәара агара залымшац, арахь ишааиц иааиуеит аԥхьаҩцәа. Ашьцылара акәзар ҟалап абри еиҳарак абрахь уаазго, раԥхьаӡа, нас, аха нас ҷыдарақәас иамоу абри абиблиотекахь, абиблиотекаҿ уаныҟоу аӡәгьы дуԥырхагаӡам. Нас, иуҳәозар афонд атәы, нас афонд зегьы еиҿкааны џьарак иахьыҟоу, аусуцәа уцхраауеит, убри зегьы абрахь саанагоит сара, лассы бзиа збоит абиблиотека. Насгьы ара аҭагылазаашьа убыс иоуп, уҩналар адәылҵра уҭахӡам. Иуҭахӡам, иашоуп. Насгьы абри хәыҷык аремонт егьи иахьеиҿыркааз, иахьаҟарҵаз даараӡа угәы иахәартә еиԥш иҟоуп. Аҿар азыҳәан исҳәарц исҭаху, еиҳарак убри рхы абрахь идырхарц азыҳәан, нас иааларц азыҳәан, амода ҳасаблагьы аиҳабацәа идырбаргьы ауеит. Амилаҭ библиотекаҿы иҟоуп аҟәшақәа жәба. Урҭгьы еихшоуп хырхарҭала. Дара зегьы русура хадоуп, иуникалтәуп. Амилаҭ библиотека аҟәша хадақәа иреиуоуп амилаҭтә литературеи аҳәынҭқарратә библиографиеи рыҟәша. Араҟа еизгоуп Аԥсны иазкны акьыԥхь ианылахьоу аматериалқәа, иҭыҵхьоу ашәҟәқәа зегьы. Ирацәоуп атематикатә хырхарҭақәа. Аԥсабара инаркны анаукеи атехникеи рҟынӡа иааидкылан араҟа иҟоу афонд хыԥхьаӡарала 25 нызқь рҟынӡа инаӡоит. 2005 шықәса рзы аҟәшаҿы ҳаамҭазтәи атехнологиақәа рхархәара иалаган, аиқәыршәара цоит аелектронтә каталог. Аҟәша аиҳабы Ламзира Шьанқәырԥҳа лажәақәа рыла, араҟа аусура иуднаҵоит аҭакԥхықәра ду, еиԥмырҟьаӡакәа ухы аус адуулалар ауп, иҭуҵаалар ауп унапы иану алитературатә фонд. Ашәҟәы ҳамамзар ҟалоит, аха иара ииҳәо атемала ҳара даҽа шәҟәык анидаҳгало ауп. Уи азыҳәан уара узыԥхьахьоугьы, иудыруа ашәҟәқәа зегьы абра ухаҟны иааизугоит, абри ихәар ҟалап ҳәа абас, нас уажәы акомпиутер ауп, иманшәалоуп, аха уаанӡа акомпиутер анҳамамыз, уажәы иаҳҭаху зегьы апрограмма иҳанаҳәоит, зны-зынла уи ҳарманшәалоит, ҳарласуеит. Аха хәышықәса раԥхьа даҽакалаӡа иаҟан. Уара заҟа шәҟәы аус адуулаз, уфонд заҟа иуҵаз, убри аԥхьаҩ ихон. Иара убасгьы иҟоуп ашәҟәыҵәахырҭеи, абонементи, анаука-методикатәи аиқәыршәареи аус адулареи. аелектронтә, мамзаргьы даҽакала иаҳҳәозар, аинформациатә технологиақәа рхархәареи рыҟәшақәа. Абиблиографиатәи алитературеи аҳәаанырцәтәи абызшәақәеи хазы иҟоуп. Иҟоуп иара убасгьы ашәҟәтәы палата. Ашәҟәтәы палата аус ауеит ихымԥадатәу аекземпляр азы азакәан инақәыршәаны. Араҟа еизгоуп ҳтәыла аҩныҵҟа иҭыҵуа ашәҟәқәа зегьы. Ашәҟәтәы палата ахырхарҭа хадақәа иреиуоуп амилаҭ библиотекатә информациатә фонд аизгареи аиқәырхареи. Отдел книжной палаты ведёт статистику всей издающейся продукции. В основном у нас по Абхазии, к сожалению, за последнее время мы наблюдаем тенденцию к снижению. Вот книжная продукция в Абхазии представлена двумя большими издательствами, это Дом печати и Абхазгосиздат. Так как авторам печати из-за стоимости приходится иногда за территорией Абхазии издавать, мы стараемся охватить всю эту книжную продукцию и у себя собираем и храним. Также мы передаём во все библиотеки Абхазии все книги, всю периодическую печать, которую мы у себя собираем. Сейчас у нас в нашем фонде представлены в единственном экземпляре все книги. Иарбанзаалакгьы абиблиотека агәеисырҭа аԥхьарҭатә зал ауп, араҟа еизгоуп иуникалтәу алитература. Лассы-лассы аԥхьарҭатә зал аҟны имҩаԥыргалоит аҟазарауаа реиԥыларақәа, ашәҟәқәа рӡыргара, алитературатә хәылԥазқәа. Ари ишәбо аҭыԥ амилаҭ библиотека аԥхьарҭатә зал ауп, араҟа еизгоуп 45 нызқь инарзынаԥшуа аекземплиарқәа. Мышкы аҩныҵҟа аԥхьарҭатә зал ахь имҩахыҵуеит 10-ҩык, 15-ҩык инарзынаԥшуа аԥхьаҩцәа. Арантәи ашәҟәқәа аҩныҟа ирырҭаӡом, изҭаху, ииҭаху алхны идыркуеит, уи ара дтәаны даԥхьарц аҭагылазаашьа имоуп. Абиблиотекаҿы иааиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥысуеит аусура. Еиқәыршәан абиблиографиатә рбага, уи аҟны иарбоуп 1906 шықәса инаркны 2020 шықәсанӡа иҭыҵхьоу аԥсуа шәҟәқәа зегьы. Ари аамҭа рацәа згаз наукатә усумҭоуп. Убасгьы сынтәа иҭыжьуп Амзар 17-тәи аҭыжьымҭа. Борис Ҷолариа иажәақәа рыла, Амзар аиқәыршәара даара иус хьанҭоуп. Иара убасгьы амилаҭ библиотека аԥшьгарала ашықәс аҩныҵҟа имҩаԥысуеит еиуеиԥшым апроектқәа, урҭ рыбжьара жәларбжьаратәи ҟазшьа змоугьы ыҟоуп. Апроектқәа рыҽрылархәразы ааԥхьара рырҭоит аҳәаанырцәтәи рколлегацәа. Аҭыԥ рымоуп ахәыҷтәы проектқәа, иҟоуп апоезиа аҿар радыԥхьалара иазкугьы. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотека есҽны ҿыцрак алазгало, напынҵас иамоу амилаҭ культуратә ҭынха иахӡыӡаауа изыхьчо хәышҭаароуп. Аԥхьаҟатәи агәҭакқәа рацәаӡоуп, урҭ зегь зызку абиблиотека аҩаӡара иҵегь ашьҭыхра, иара аҳәаанырцәтәи абиблиотека дуқәа ирыҵамхо аҟаҵара ауп. Абиблиотека аколлектив рызгәдууп амилаҭ библиотека аҿиара аҭоурых аҿ мацара акәымкәа, атәыла абиблиотекатә ус зегь аҿы зыхьӡқәа наунагӡа иаанхо рколлегацәа. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы атәыла абиблиотекатә усҳәарҭа хада напхгара арҭон Елизавета Васильева, Любовь Бакучева, Елеонора Бжьаниа, Людмила Наҷҟьебиа. Аамҭақәа зегьы рзы абиблиотека ауаажәларра ринтеллектуалтә ԥсҭазаараҿ ишәагазаган иаанхоит, ҵакыла дара амилаҭ ринтеллект иауасхыроуп. Аброуп ауаатәыҩса рышьақәгылара аамҭа иалагӡаны еидкылаз адыррақәеи аԥсҭазаара аргыларатә ԥышәеи ахьеизго. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотека ыҟан, иагьаанхоит акультуреи аҵарадырреи ахьеилаҵәо центр хаданы. Иара аҿар рыԥсадгьыл ахь абзиабара рылааӡараҿы акрызылшо институтуп. Абиблиотека ахыдҵа хадақәа рахь иԥхьаӡоу аҭоурыхтә-культуратә ҭынха ҳәа ззырҳәо амал аҵәахра мацара акәӡам. Уи абиԥара ҿыцқәа рымадареи дара еиҷаҳауа, иахӡыӡаауа аҟаҵареи роуп.